sasana masat ai hta hkan na ndai hku rai taw hku rai nga. Rai jang he ndai kaw e gara hku bai byin a ta ngu jang he, sasana bai shawng shang ai gaw Manmaw de sasana shang mat wa ai. Angwi sha re na ndai anhte sasana ndai dam lada wa shaloi, ya 1952 ning kaw ai, ndai sara kaba Geist hte e, 1924, 24 kaw he ndai sasana nnan, kaga nawku hpung ni, Anglican ni mung shang wa rai sa i nga jang he, ndai mugawng hka hpe jarit tawn kau ai. Mugawng hka hpe jarit tawn na, mugawng hka a ndai magam mahkra gaw Anglican, ya BCMS ni rai nga ai. Ndai ni hte e jarit masat rai na he, mugawng hka na Htura maga de rai jang gaw, hkalup sasana lamu ga, anhte hkalup hpung masha ni mung nang kaw du jang gaw, Anglican tai lawm mat ra. Dai majaw nkau mi ndai kaw, hkalup hpung masha rai timung, Chyum jawng lung la na Anglican sara tai mat ai, dai ni du hkra nga ai. Anhte Anglican ni mung Htura de rap mat jang gaw, hkalup tai lawm ra, rai mat ai hku rai nga ai. Ndai hpe e, 1924 hta sara kaba Geist hte, Anglican kaw na sara kaba Hoptan, ndai hku jarit masat ai aten nga lai wa ai. Rai jang he, ndai 1952 ning du ai shaloi she, ndai sara kaba Haman G. Teckenpfai, sara kaba Teckenpfai hte e, ya ndai Anglican kaw na sasana sara Holland yan gaw, ndai lahkawng maga na myit su salang ni hte jawm jahkrum rai na, lamu ga jarit dai hpe bai gun kau ai. Dai majaw she, nang de gaw hkalup mung, nang de nga mat ai, ya wora myit shana hkran i, mugawng hka lahta de mung, Anglican ni gaw dai de nga hpang mat wa ai. Dai majaw ndai hkalup a sasana gaw, myit e tsun sai sara kaba Eugenio Kingkik du ai hku sawn jang gaw, shaning 200 maga de du ai rai timung, This meeting is being recorded. Ya ndai, kau na gaw ndai mugawng hka ndai maga na ni gaw, sasana shang ai 100 ning nga shi ai. Hpa majaw, lamu ga jarit masat ai majaw, anhte sasana nan mung htingnai tai mat ai majaw rai nga ai. Dai majaw ya dai ni anhte htingnai ginwang kaw e, ndai mung shawa zuphpawng i, hpung shawa zuphpawng, ngun yin kaw bai galaw ai. Ya kasa ni gaw du ai hte nawku jawng hpa yu, hpa sa yu rang, ya ndai pyi n galup da ai, pyi n galup ai gaw, kasa hpawng hpawng wa. Rang gaw, ndai ni wa zuphpawng pyi, hkyen ai pyi n ngut ai gaw, zuphpawng woi hpawng nga na tai hku rai nga, htingnai ga re majaw re, angwi sha di ga. Rang gaw, ya ndai kasa ni wa mung, htingnai ga du jang, htingnai lawm mat ai majaw, kasa masum ya hpawng na hpe mali ya hpawng chyai rai mat ai hku rai nga. Dai lamu, masha ra ai n re, lamu ga a majaw byin ai hte re, ngu i. Dai majaw ya hpung shawa zuphpawng mung hkyen dat galaw nga ai. Dai majaw gaw, asin n pyi ai baw i, loi mi, ra rawng ai lam ni law law nga na re. Htingnai ga kaw rai tu ai majaw re, ngu nna chye na ai hte, zuphpawng ngut hkra sha gaw lawm rai na she, anhte angwi apyaw sha, tinang a buga de wa shajang ga, ngu nna, lam hpe loi mi tsun. Anhte gaw hpung shawa zuphpawng ngu nna tsun mat wa, mahkra gaw mung zuphpawng ngu re. Dai ya nang, kyu hpyi ai sara wa hpyi shalawm ai kaw moi gaw, mung masum hku na, mung zuphpawng, mung zuphpawng, mung zuphpawng nga wa ai. Ya ndai le Mandalay kaw mung, mung zuphpawng naw rai nga ai. Dai kaw na ndai maga de he anhte wa, mung zuphpawng mung n re, mung masa galaw n rai, rang gaw, hpung shawa zuphpawng ngu ga, ngu ngu re hku rai nga. Ya ndai ten hta bai myit yu na ten gaw, hpa bai rai mat a ta, ngu jang he, ya gaw, maigan mungdan ginwang de anhte hpaw mat ai. Dai majaw, mungkan na mungdan ni wa hpawng ai mung zuphpawng bai tai mat sai. Moi kaji kawa ni mung zuphpawng, mung zuphpawng ngu namnak gaw ya she re ai. Dai majaw gaw, mungkan ting na mungdan shara shagu na ni jawm zup jawm hpawng ai mung zuphpawng gaw dai ni na aten hta rai sai. Dai jang gaw ndai hpung shawa 1910 ning kaw na anhte hpawng hpang wa re. Ndai mung zuphpawng n lu hpawng mat ai gaw, nambat lahkawng mungkan majan gaw lahkawng lang n lu hpawng mat ai. Dai ngut jang e, ngam ai ten gaw mahkra anhte hpawng lai wa ai. Ya ndai 1966 gaw 22 lang na mung zuphpawng hpe Lashu kaw hkyen da rai timung, masa lam amyu myu a majaw, Myitkyina kaw hpawng mat ai. Ngut jang e, 1975 ning 25 lang na mung zuphpawng hpe e, Puta-u mahkyang baw kaw galaw na hkyen da ai. Rai timung, du salang ni ahkang n jaw ai majaw, anhte ndai Myitkyina kaw hpawng mat ra ai. Ngut jang e, ndai 1981, 27 lang na hpung shawa zuphpawng, Manmaw kaw hkyen da ai rai tim, du salang ni pat ai rai timung, atsawm sha mahku mara chye na hkra tsun nna, Manmaw kaw lu hpawng ai. Dai ngut jang e, 78 lang na mung zuphpawng gaw Hkahku mung, Hkindu yang kaw hkyen da ai re, rai timung, ndai mung mung masa ni a majaw, anhte dai kaw hkang n lu mat ai. Rai na ya gaw, Myitkyina kaw bai hpawng mat ai dai zuphpawng hpe mung. Dai ngut jang e, 34, ndai 2002 ning kaw gaw, 34 lang na hpung shawa zuphpawng, mung zuphpawng hpe e, Mungmau ginwang Muse kaw hkyen da rai timung, ndai mung masa a majaw hkum pat hkrum ai a majaw, December shata, dai ten gaw, Sam mung ginwang rai nga, Kut Hkai Chyum Jawng Wang kaw anhte galaw lai wa ai. Dai jang he, ndai kaw le mi laklak lai lai re hpawng gaw, Htingnai ginwang kaw re. 26 lang na hpung shawa zuphpawng, Htingnai ginwang gaw, nambat langai na hpung shawa zuphpawng, ndai Munyin kaw hpawng ai re, 1974 kaw hpawng ai. Ndai 74 kaw hpawng ai, 78 kaw e, dai ten hta gaw, kata gaw anhte Htingnai ginwang naw re. Ndai Htingnai ginwang kaw e, 26 lang na mung shawa zuphpawng hpe e, 1977, jaw poi kaw gai pu ba mat ai majaw, kasa hpawng kaba hte dai kaw hpawng lai wa ai. Nga jang gaw, ya Htingnai ginwang gaw, ndai mung shawa zuphpawng hkap la ai gaw, masum lang rai sai hku rai nga. Dai jang e, ya ndai kaw e, anhte maning 39 lang na hpung shawa zuphpawng hpe mung, kasa hpawng kaba hte ha anhte galaw lai wa ai. Ya dai ning 40 lang na mung shawa zuphpawng hpe mung, anhte kasa hpawng kaba hte sha matut galaw ra mat ai gaw, anhte a masa lam a majaw re. Tsun mayu ai gaw, anhte a kanu kawa kaji kawoi ni gade yak hkak ai rai timung, zuphpawng n hpawng ai sha, n woi wa ai. Dai ni anhte hpe zuphpawng hpawng na ndai zawn re na shakut shaja lai wa ai, ngu hpe mu lu ai. Rai gaw, Htingnai ginwang kaw e mung zuphpawng ndai masum lang galaw ai gaw, shawng na lang gaw mi tsun sai, 1978, 26 lang na mung zuphpawng hpe e kata gaw anhte galaw lai wa ai. Shaloi gaw, Madu a amying ningsang hpe gang shaga ai kadai mung, hkye hkrang la ai kaw du lu na mara ai. Kasa laika daw kaba 2 kaji 21 hpe ga baw la na anhte hpawng lai wa ga ai. Dai ngut jang, lahkawng lang na KBC a mung zuphpawng hpe 1990 ning Hkupin buga hpung gaw galaw ai. Ndai zuphpawng ga baw gaw hka sung ai de naw sit u. Anhte ndai zuphpawng ga baw hpe gaw ndai gaw, dai ten gaw baji soi ai ten, ya gaw baji n soi ra mat ai hku nga, baji sara ni aluk pyuk mat ai ga rai nga. Ya ndai gaw e, ndai baw hte rai mat ai hku rai nga, prat gaw dai hku rai mat sai. Rai gaw, Myen hku na gaw, ye net ya tu shwi ung law, dai Hkupin gaw hpawng ai hpawng gaw dai. Rai gaw, ndai Hkupin gaw, Ndai Mungyin Jaw gaw ndai Mungyang hka le naw kaba ai. Rai nme, ndai Mungyang hka gaw lui bang ai hka 11 gaw dai gaw wa hpawng ai. Dai majaw, ndai kaga Myen Sam ni grai sa yu na mau ai. ရေနက်ရာသို့ ရွှေ့ဦးမလို့ nga, ဒီကချင်တွေ ဘယ်ကို ပြန်ရွှေ့ဦးမလဲ မသိဘူး, hka n nga kaw wa me hka sung ai de, nga jang mau ai hku rai nga ai. Yang gara de wa sa mat wa hkyen ma ai kun na. Dai Jahpawng a hpang kaw na gaw anhte lawu ga de, Yangon, Mandalay ni buga hpung tai mat wa, hpa tai mat wa rai na, rai bang mat wa gaw, dai ten dai prat kaw na rai nga ai. Anhte ngai Daksu Jawng, 1984, 5 hkan e, 6, 7 hkan wa lung yang Mandalay kaw Jinghpaw nawku hpung n nga shi ai. Myen hkalup hpung kaw hkan nawku shang lawm re ten nga lai wa ai, n na shi ai lam hpe tsun mayu ai. Rai gaw, ndai kaw e, Luka laika daw kaba 5 kaji 4 re, hka sung ai de naw sit u. Ngai gaw dai Jahpawng kaw na, ndai kaw, mung Jahpawng dai kaw na tet lawm hpang ai. Dai kaw na sara langai mi mungga htawn ai dai ni du hkra matsing ai. Hpa baw tsun ai ngu jang, sahte langai mi gaw hkrun lam hkawm hkyen ai da. Shaloi he, shana yup daw lawan sin langa wa he, Lauban kaba e, dai ni gaw hkrun lam hkum hkawm, dai ni sha gaw nye ga madat ya rit, nga nau akroi anoi tsun jang he, Lauban dai wa gaw n hkawm mat ai hku rai nga. Dai he kaja wa, dai nbungli dai wa he wa hkrat si mat na lawt mat ai da, dai sahte wa. Mau ai, ga ndai wa majaw, ngai asak lawt ai rai sai, ngu hpang e gaw bai jeyap ai hku, bai san yu hku rai nga. Kai sin langa wa e, ya nang, na majaw ngai asak lawt ai rai sai, dai majaw, ndai nbungli ning rai byin na nang kaning di chye n ta, ngu jang, Lauban wa e, mana nye yup mang hta mala la n tsawm ai yup mang mu ai majaw, Lauban wa hpe hkum ai re, ngu tsun ai da. He, kumhpa mung shagrau rai na, bungli hpyuk kau ai da. Hpa na nga hpe, shana na sin langa gaw yup mang mu hkra hkra yup ai majaw, dai majaw ngai kalang lang myit yu ai, kaja ai gaw galaw dat gaw galaw dat ai, rai timung, ndai hkawm ra lam hta n hkawm jang, n jaw wa baw he rai nga ai, ngu tsin la hku rai nga. Kai rai sai, ya dai ni anhte ga baw gaw, lai wa sai hpung shawa Jahpawng kaw na gaw, anhte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw, ya lai wa sai 4 ning anhte jawm madat hkam la sai, ya dai ni na anhte Jahpawng ga baw mung ndai rai nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu hpe e kamsham madat mara ai ni gaw, Karai Kasang a lata la ai amyu, Karai Kasang a mungdan masha ni anhte tai shajang sai. Rai gaw, ya dai ni anhte Hkristu hte amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai namchyim, anhte woi hkam sha ra ai aprat rai nga ai. Rai gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha tai ai, Karai Kasang a mungdan masha tai nna, dai ni dinghta ga gaw asak naw hkrung nga ai ahkying aten hta, ndai Karai Kasang a mungdan a namchyim hpe woi hkam sha na, dai ni anhte re. Dai majaw kalang lang gaw, anhte ndai Facebook ni hpe ngai yu ai shaloi gaw, grai yu myit htum ai. Anhte a hpung masha ni shalun dat ai post hpe yu yang e, Karai Kasang a amyu masha, mungdan masha ni a ngwi pyaw simsa ai lam hpe e gaw gap woi na malai, ga li ga law, nang shoi nang sha re hkrai post shalun nga ai, ngu jang, Karai Kasang a mungchying sha ni, dai ni dinghta ga gaw, ndai namchyim hpe woi hkam sha ni dai ni, n tai taw nga ai kun, ngu na anhte myit yu hpa re i. Dai majaw, ndai sumsing lamu a mungdan a namchyim hpe, ya dai ni dinghta ga gaw woi hkam sha na, asak hkrung ai lam de, anhte woi hkawm woi sa na, grai ahkyak ai aten rai nga ai. Rai jang ya ndai Chyum laika hkaw anhte yu ai shaloi gaw, ndai Israela amyu hpe Karai Kasang lata la ai mi nga timung, ndai hpe e Abraham a kashu kasha aru arat ni hpe Karai Kasang lata la na, lamu ga jaw ai, amyu kaba tai ra ai, tsun ai. Ya dahpawt Chyum laika sharin sara wa tsun nga ai, amyu gaw gap ra ai, nga ai majaw, ngai gaw, ya dai ni, dinghku de, ram ai ni de, kashu kasha lu ai hte shangai shaprat ra nna pra ga, ngu hpe tsun mayu ai. Ya uhtum htum ma wa nga anhte. Dai majaw, dai ni ndai law htam mayat maya na dai ni anhte myu sha ni gaw grai naw ra nga ai re i. Dai majaw, Abraham hpe jaw shaloi amyu kaba tai na, lamu ga jaw ai, lamu ga hpe Karai Kasang anhte jaw da hpe anhte manu shadan tsawra chye ra ai. Ngut jang e, shaman chyeju hta asak hkrung ai ni tai ra ai. Ndai Israela amyu hpe Karai Kasang gaw mungdan mi jaw ai rai timung, Karai Kasang a myit ra sharawng ai hku n rai mat ai shaloi e, ndai mungdan hpe bawng shadun kau na, yawng shabra kau ai. Dai majaw, ndai ni hpe sharin na matu Karai Kasang jai lang ai gaw, amyu mungdan ni hpe jai ai. Dai majaw, mungkan ting hpe Karai Kasang gara mungdan hpe sharawt na, gara mungdan hpe shagrit kau na, gara mungdan hpe shamyit kau na mahkra Karai Kasang a masing sha re ai. Dai ni anhte hpe sharawt la na mung Karai Kasang a myit ra jang he rawt na re ai. Karai Kasang shamyit jang myit mat ai amyu tai na sha re ai. Dai majaw, ndai Karai Kasang a amyu ngu ai lanang hkap hkra asak hkrung ai ni anhte tai na i, grai ahkyak ai re. Dai majaw ya anhte ndai Karai Kasang a amyu masha ni tai na matu Karai Kasang hpajang tawn ta hta asak hkrung ai myu sha ni tai let, anhte a mungdan amyu gaw gap ai lam anhte grai ahkyak ai hku anhte manu shadan na hkawm sa ra ai. Rai jang e, ya anhte gaw, anhte a ndai mayat e tsun ai, anhte hpung shawa hpawng hpawng ngu mat ai gaw, ndai mungdan kata kaw na ha jawm hpawng ai majaw rai nga ai. Rai gaw, ya masum ning masum tsa ni a aprat hta e, ya masum ning masum tsa ni ya bai hkrum na ma a da, mahkawn hte n hkawn dan na, masum tsa, masum ning shakut na, mungkan chyam hkra pru sa na nga re shanhte na mahkawn. Dai mahkawn hpe hkawn ai shaloi, dai ten hta, ningbaw gaw Meja Janaw e, anhte sara kaba Meja Janaw re, amu madu gaw Sara Hkaw Sau re. Sara Hkaw Sau gaw ndai masum ning masum tsa ni dai mahkawn hkawn jang kaya ai da. Mungkan chyam hkra pru sa na nga ai ndai ni mahkawn hkawn ni hpe yu yang, Yangon Mandalay pyi n du ga ai ni. Mungkan chyam hkra nga ke, n sharam ai hku rai nga. Rai gaw, 80, 81 nga gaw masum ning masum tsa ngut sai, lawm sai. Rai timung, ndai masum ning masum tsa gaw ap nawng lai wa ai, anhte kanu kawa Sara Dokta Hkalam Samson, KBC amu madu, 2010 ning kaw bai tai wa, 11 kaw na, maigan ginwang bai hpaw sa wa ga nga shi bai, woi sharawt, woi sasu dat ai shaloi yawng myit hkrum na dawdan na bai galaw ai gaw, shaning 10 ning dang galaw jang, maigan de mungdan ya ginwang mali maigan de pru mat sai. Nga jang gaw, mungkan chyam hkra pru mat wa ga rai sai hku rai nga. Dai majaw, ndai masum ning masum tsa ni a hkawn tawn ta ai mahkawn gaw, ya mungkan chyam hkra pru sa ga nga chyam sai hku rai nga. Dai majaw, mayat e ya anhte nang kaw program gaw yawng jaw tawn da ai. Ndai kaw e, lawm ai, anhte mungkan hpe daw jau ga, nga re majaw, ya gaw, daw jau hpang sai hku rai nga, dai majaw mungkan, mungdan shara shagu sa nna aluk tama galaw hpang sai ga rai nga. Daw jau hpang sai ga rai nga. Dai kaw na hpang la ra ai. Dai re ai majaw, ya dai ni anhte a KBC, anhte a hkalup hpung ndai gaw, Myen mungdan kata sha n re, mungkan ting de daw jau ai amu kaba, amyu mungdan gaw gap ai bungli kaba, ndai hpe dai ni anhte ninggam sharawt nna, jahpawt Chyum laika sara, Chyum laika sharin ai sara wa tsun lai wa hte maren, ninggam sharawt nna sa wa ra ai. Dai majaw ngai gaw ndai hkupin kaw hpawng ai, Htingnai ginwang hkupin kaw hpawng lai wa ai, hka sung ai de naw sit ga, nga ai hpe e, matut nna ndai hpuntang, ndai mungga gaw anhte hpe matut nna ndai hpawng kaw n-gun bai jaw nga ai, ngu nna hkam la ai. Dai re ai majaw, ya hpa majaw ngu jang he, ndai anhte Hkristu hta amyu mungdan gaw gap ai hta hka sung ai de naw sit ga, ngu nna, ngai gaw jahpawt manap ndai mungga, ndai hte e kahtap nna bai tsun mayu ai re i, anhte a amyu mungdan gaw gap ai hte hka sung ai de bai sit ga i. Rai jang e, ya anhte hpa majaw sit ra a ta nga jang e, mungkan ting n pyaw nga ai ten, ya sau manu pyi rawt mat wa ai ten, mare kahtawng ngai hkai ha tai mat sai mungkan, ning re aten aprat hta anhte Myen mungdan kata hta e, shuk shanut ai, n pyaw n wan ai, ya ndai mu nyin grai n pyaw ai shara, madat pyi grai hkrit ai hte anhte hpawng ai mung hka sung ai de sit ai lam re. Dai majaw ndai hpawng kaw sa gwi ai ni gaw hka sung ai de sa gwi ai ni, sa shang lawm ai ni rai sai. Dai majaw dai ni ndai anhte hka sung ai de sit ra ai, ngu shaloi gaw, dai ni na mungdan a manawt n pyaw n wan, ga li ga law, nang shoi nang sha byin mat nga ai kata kaw, Madu Yesu a, Yesu Hkristu a amyu mungdan gaw gap ai bungli kaba, anhte grai galaw ra mat sai ngu na mu ai. Ngai gaw ya Myen ga gaw n kam shaga rai tim, hka sung ai de sit ra majaw, Myen ga mung ga shakut ra sam sai ngu pyi myit taw nga nngai. Dai majaw gaw anhte Myen hpunau ni, Myen sam ni grai dai ni na ten hta, Yesu Hkristu a mungga na mayu ai ni, dai de sit shang wa na matu mana maka hkyen lajang mat wa ai aten, hka sung ai de anhte hpe saw shaga nga ai aten re ngu na, dai ni ndai de anhte sit shang ga, ngu na, nanhte tsawra ai nu wa hpung masha ni hpe saw lajin mayu ai re. Dai majaw, anhte shada sha ga li ga law, nang shoi nang sha re ai hku n re sha, ndai Madu Yesu Hkristu shangun ai bungli hpe grau nna tang du ai hte anhte galaw sa wa ga. Anhte 50 ning ga baw gaw, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai Ehpesu daw kaba 4:15 anhte la da hte maren, Madu Yesu Hkristu ngu ai baw hta amyu mungdan hpe gaw gap ai lam hta hka sung ai de matut na sit sa ga, ngu nna mungga hpe nang kaw hpungdim da ai, Hkristu chyeju kaba sai.